Fannst þér þeir vera í aðdragandanum að þessu, þú hefur stundum komið inn á það í viðtölum, fannst þér vera óforskammaðir og bíræfnir í þessari baráttu sinni, já bara fyrir sínum hagsmunum? Já, já, þeir voru það auðvitað, en það erum slíka hagsmuni að ræða að menn beita nú ýmsum ráðum, skulum við kalla það, til þess að verja þá hagsmuni. En þetta er framandi fyrir okkur Íslendinga fást við hagsmunabaráttu af þessari stærðargráðu. Þessna þótti margt að því skrítið sem að ég nefndi á flokksþinginu leið og ég sagði frá því að von væri á stöðugleikaskattinum þegar ég fór aðeins yfir vinnubrögð þessar aðila. Svo var það nú rakið í pistli í Ríkisútvarpinu. Þetta var nú bara allt eðlilegt. Hjá þessum aðilum, þeir bara stunduðu njósnir og ég veit ekki hvað og hvað til þess að tryggja sína hagsmunni. Þá er spurningin þessi hvað er eðlilegt, hvað ég að meina sætta sig við. Ég er þeirra skoðunir að það sé ekki eðlilegt að beita njósnum eða reyna að hafa áhrif á innanlandsmál, pólitík í löndum til þess að ná fram ákveðnum fjárhagslegum hagsmunum. Hvernig gerðu þeir þetta? Hvað fannst þér versta birtingamyndin af þessari baráttu þeirra? Já, versta birtingamyndin, eða það sem manni fannst verst svona á meðan á þessu stóð, var það sem að maður kannski óttast að gæti haft áhrif á niðurstöðuna og þeir væru að ná árangri. Þeir hafa held ég þegar hér er komið við sögu eitt yfir 19 miljörðum króna í hagsmunagæslu á Íslandi þar að segja hér á landi megnið af því að þessu farið þá í utanumhaldið í slitabúnum lögfræði þjónustu, ráðgjáfa þjónustu og svo framvegis en þegar menn hafa úr slíkum fjárhæðum að spila þá er hægt að kaupa ja, allra handaráðgjöf og ég hugsa að mjög stór hluti almannatengsla fyrirtækja hér á Íslandi til dæmis hafi verið að veita þeim ráð og þau ráð voru ekkit alltaf þess eðlis að það væri þeim í hag þessum aðlum að núverandi stjórnarflokkar eða stjórnmálamenn í núverandi stjórnarflokkum litu sem best út. Það voru ekki almannatengsla ráðgjafar í vinnu við það að gera okkur eins trúverðu á kostur væri og okkar áform í þessum efnum. Þannig að, já, þetta tekur auðvitað á sig ýmsarmyndir, en þá er bara mikilvægt að trúa á það sem að maður er að gera og fylgja sinni stefnu.